Udah mulai kawin ni, gitu je. Tapaso manapi-napi. Agiah dulu lintau basiang, Mak, nak panuah kandak samalam ko. Baalah ka dikatokan, dari ruang mato bamain nyo lalai, antahlah di danau Tuan ai. Itu santiang ere. Itu santiang ere. Itu santiang ere. Dari minantu. Oi, bialah kami badendang, nan bagurau samalam ko. Oi, ko ado kobek nan maranggang, kito paarek samalam ko lalai. Kito paarek samalam ko. Batanang-tanang mamak duduak, nan badendang taruihkan juo. Lah batahun carai dulu, saduak aia taraso juo lalai. Dari mano nan kaduo. Kubua lagi, bo. Sirah buah, Cek. Bantuak bulek. Sirah buah, eh. Sirah buah, surang. Ya. Ma nyo? Inyo mah. Kena awak lancar. 6 minit no. Cocok tu. Ka kami lah tu secara langsung aku ndak. Ka kanin-kanin je nyadok ni. Siapa? Di Talawi dah. Eh, lungga. Lagu awak lai. Lungga hobi. Lungga, lungga. Arek, arek. Jan lungga. Pak betul nak buat dia. Iyo, banyak ah. Buka baju. Indak geser. Geser sana lah. Indak, indak lah, cukup dah. guru. Datang dek guru, ya? Iya. Hah? Beko lah santai. Ciek lagu lai, Pak. Beko lah santai. Urang lono lah. Hujan. Hujan, Pak. Iya. Pulang ah, tarpal kan? Iya. Nenek-nenek kata gitu. Ndak lupa duduk orang. Amin lu. Amin lu. Eh, papa punya. Berubah habis, ya. Berjanda, ya. Pinang sabatang lah, nak. Ah, pinang sabatang lah. Ah, pinang sabatang. Ni, ni. Bakok kata sih tu. Bakok kata sih. Nah, anu, mak buka lah stick tu lah. Ndak usah lah, Kak. Dah tak kata di sini banyak-banyak, eh. Ndak baliak ka salah. Ah, itu mah, itu. Ah, itu mah. Itu kok kata-kata ni. Kata situ, ah, arah kata dia. Ah, ah, situ, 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 situ. Ah, itu. Itu kok kata-kata ni. Di Talawi, yo, Ma. Jadi, aman tu, Bang, baburu jando, siap ko dia. Ada buru jando lagi. Buru bini urang lah, banyak. Kalau goyak, baranti wak lu, mulai wak lu. Mulai dari awal lu. Tahu lah tadi. Irama. Sangko deh amak-amak mah di. Eh, sangko awak lah, Pak. Si Rere tu marah. Dikira si Lesno, dikira siapa? Mirip memang. Mirip. Dia cari adik. Hai. Cium tangan wak ketek lu. Nah, cium tangan wak ketek lu. Oh, cium tangan urang wak ketek gitu. Ah, lagunyo Bang Aam Prima. Ah, requestnyo, Bang. Nonton tu lah, Bang, ya. Ayo, lalu, Ed. Gini, jalan. Ayo lah, ayo lah. Ayo, ah. Nah, cara tu, teh. Nah, cara cik itu sih, ya. Cek, satu. Jadi nak pakai kipas angin muka tu. Eh, angik ni. Angik ni. Mati, mati angik. Kalau tabang ka awak tu agak ngguru awak deh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik datang kami ucapkan kabake mamak dunsanak pado malam kini, ketek indak disabuikkan namo, gadang indak diimbaukan gala, dalam iko salam dari grup Selondendang malam kini. Baguru kito sabulah suntuak dalam rangka acara mamariahkan acara pernikahan anak kamanakan yang tacinto. Kami dari grup Selondendang mangucapkan juo kabake kaduo mempelai, selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah sampai anak cucu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baiklah, mamak dunsanak kasadonyo, sado nan iko kito dulu sambia manunggu mamak dunsanak nan jauah kito ansua jolah baso lambek, mudah-mudahan sampai juo kito ka Sumarang. Mohon maaf kabake mamak ambo nan hadir malam kini, dek kito sakali batamu, ndak tantu namo kami sabuik, ndak tantu gala nan kami imbau. Ambiaklah penah nan jo karateh mak. Sairiang balam nan jo barabah, balam lalu barabah mandi, sairiang salam nan jo sambah, salam lalu sambah kumbali. Ka pulau kito ka pulau, ka pulau di siang hari, bagurau kito bagurau untuak mamparek hubungan tali silaturahmi. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak, tapakai di adaik Minangkabau. Jo salam sambah nan dianjuang kapado niniak jo mamak, uku di Tangkuah Kota Lampang. Adaik tarantang ka dipakai, cupak tatagak ka diisi, raso ndak samo dibawo naiak, pareso ndak samo baturun. Kami agak hati mamak talantak, dipikia raso ka tasingguang, ndak sajalan adaik jo agamo. Assalamualaikum di awa kato, salam ka ganti siriah jo pinang, ibaraik rokok nan sabatang, pagara bungo baso-basi. Pabukak rundiang ka nan banyak, rilah jo maaf kami mintak. Mangko disusun kato nangko, disusun lalu dibantangkan, tarajuak kabake mamak sanak sudaro kasadonyo, nan duduak saedaran, tagak sapimatang. Dari singkuak ka sabiah bakah, urang mamungkik pagi-pagi, dari ujuang taruih ka pangka, dari tangah sampai ka tapi, tampek kami mantakan kato. Sabalun kato ka dilewahkan, nan tahimpun di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek, takalo maso dahulu mak, katiko rantiang ka dipatah, mulonyo sumua ka digali, irarek nan bakandak, kudarek nan bakuaso, bari izin dagang nan lalu, mek rilakek silaturahmi. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baaka baurek tunggang, babatang badahan rampak, badaun baujuang rantiang, baputiak babungo kambang, babuah batanam bana. Buliah basandau dek ureknyo, buliah basanda di batangnyo. Gantuangan cupak nan duo, nan partamo cupak usoli, nan kaduo cupak buatan. Bilah Maulana jo Tuan Angku, suluah pendang anak limbago, kok duduak bacamin kitab, tagak nyuritang jo pituah, nan tu halal, nan tu haram, nan tu sah dengan batal. Kok suluahnyo masuak dunia mak, Sumarang koto jo nagari, bendangnyo sampai ka akhirat, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Sataruihnyo ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kok auih bakeh mintak aia mak, kok lapa bakeh mintak nasi. Kok iduiknyo tampek manasah, matinyo tampek maniak, ambang paruik alun bunian, urang nan duduak sukatan. Limbak nan daripado itu mak, tipak ka badan diri kami, kami nan ketek mudo matah, umua nan alun satahun jaguang, darah nan baru satapuak pinang, aka balun pandai pek kurang, alek muco sakali. Bakcando umbuik ka manjulai, bakcando rabong ka mambacuik, gadang disiram ambun malam. Ruweh tidak sabilu pun alun mak, gunung kok rangeh di kuku batang. Samaso mangaji duduak, iyo di dalam surau usang, badawai hanyo aia liuah, bapena ka ujuang tunjuak, karateh guntinggalkan baju. Nyampang sambatang salah silik mak, sumbang saratuih nan jo gawang. Kok talenggo adaik sopan santun, pituah pangulu kok takirai, martabat tuanku kok talinteh. Lapehkan kami dari sauah mak, sangkuik sumangkuik dalam batin, salah indak basingajo. Bak ibaraik urang ka balayia, lawik laweh nan ka kami sawang, ombak gadang nan kami tunduah, topan jo badai nan kami hadang. Nyampang kok karam kami di tangah lawik mak, untuang ka mamak kami sandahkan, ka Allah kito basandar. Sapanjang pitak jo pito, tolong iringi kami jo mamak, buliah nak salamaik iduik ka Subarang. Kalilawah di Pulau Rimbang, anak doso mati tadabiah, kok gawah mintak ditimbang, kok doso ampunan labiah. Manurun jalan ka Padang Panjang, babelok lalu ka Parabek, rami di anak rang Koto Tuo. Dirantang namonyo panjang, dipuntah namonyo singkek, singkek diambiak salumpang gunuang. Sabalun Singgalang ka kito daki, ka ganti siriah nan sacabiak sarato rokok nan sabatang, ka ganti perkenalan di kami, dangah di mamak kami uraikan. Di tujuan nan ka basaluang pado malam kini, tasabuik bana kinantan darinyo Solok, Mak Pe bana urang imbauan. Di tujuan nan ka dendang, tasabuik jo kinantan dari Solok, tantu dak asing pulo darinyo masarakatnyo Gumbayau atau Talawi malam kini, Etican bana urang imbauan. Di tujuan sabalah Etican, Tasabuik jo kinantan dari Luak Limo Puluah, eten di Taram Bukik Bulek bana, kampuang Ketek Baliau, sadang jando baranak duo bana, sadang mancari laki bana, tata janeta urang imbauan di Tataram ka dikojo. Baitu juo nan di tangah-tangah, ketek indak gadang pun indak, sadang elok untuak ka disadang-sadangan, kinantan dari nyo Solok bana, Rahma bana urang imbauan. Baitu juo sabalah Rahma, tasabuik jo kinantan dari Solok, tak lain tak bukan, ndak asing pulo wajahnyo dek urang Talawi. Emlia bana urang imbauan. Reza, Reza, Reza. Iya, ado pulo kinantan dari Solok, tentunyo Raisa, atau ado Iges dan Nia. Iya. Baitu juo nan di ujuang, sadang bajando pulo, jando lai ndak baranak, baitu juo mancari laki bana kamari, ya. Tasabuik bana kinantan dari Luak Limo Puluah, eten di Situjuah, Tungka bana, tampek tingga baliau, Pini bana urang imbauan. Baitu juo nan ka maorgen pado malam kini, ranger kami. Indak babini. Indak babini? Indak. Ah, indak babini, tapi maningga anak surang, ya. Oke, thank you, perlu dari Ca. Baitu juo acara kito ado basamo diiringi AA Musik Entertain pado malam kini. Bila dunsanak ambo kasadonyo, ndak jan siang babiari, ndak jan malam babiminyak. Anak urang Sipan Canduang pai ka pasa ka Piladang di tangah hari naminyo balai. Dek mapeh ambilah saluang, dek keti canjokan kuat anso badendang, jo bismillah acara kito mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Kito angkek ka saluang induak sarato jo Singgalang Jaya. Ulang, Cek. Iyo, ulang, Cek. Panik ni, Cek, yang itu. Mangalah pajo ko nak video ko panjang se, udun ko ah. Lasak se urang sagalo. Lasak se. Di ma nyo kini, ai nyo kini lalai, oh, nan kanduang. Ini nak baju baru. Nah, ini nak baju baru. Anak Ah, gitu, kurang apa? Jumpa bana gantang balanjuang, mak sukatan anak tigo, duo mak tapakai di Minangkabau, mak karam den dinyo den dinyo, mak nan kanduang, oi. Salam jo sambah kami anjuang dek mak, rila jo maaf kami mintak, mak, jo jangkok tak lapau, mak, ai di ma nyo kini nyo, kini, mak, nan kanduang, oi. Oi ka pulau, kito ka pulau, Mak, oi ka pulau, ka Ampun baribu kali ampun, ampunkan kami niniak mamak, lalai, alai niniak mamak, alai karam den dinyo den, dinyo juo tuan ai. Jari sapuluah kami susun, mak samulo dendang kami, buka alai, alai kami buka alai, karam den dinyo den, dinyo juo tuan ai. Ya, salamaik tanjuang kabake mamak dunsanak nan bartimo, salamaik datang, salamaik baguru asal suntuak, samo di dalam karajo, di waktu kito, banyak kosong. Lah barang siapa gurau datang, tuan ai, mintak lagu nan taraso lalai, nan taraso dima-dimanyo. Tali ka kami rantang panjang, tuan ai, jan baniaik mamutuihnyo lalai, mamutuihnyo dima-dimanyo. Oi malaki, malaki nan lai datang, dek amak sadonyo iko ne dahulu kito ne. Oi dulu kito ne dadi manyo kini. Barabana nan kanduang jauah bajalan, dek amak, jaso nan kanduang dek dai indak ka lupo lai, indak ka lupo dek dai dima-dimanyo. Nan bagurau nan kanduang samalam ko. Oi dek tali, tali sai saketek, oi amak, sabab anak kayu ne dah lah taniayo ne dah. Sabab anak kayu ne dah lah taniayo. Yalah, kita gelek ka lagunyo, Ka Singgalang Oyak Kapua, Putra Namo. Bismillahirrahmanirrahim. Kito angkek kandak nyo sapangkalek, dapuan jo paji indak katinggalan pulo, bakandak lagu ciek ka lagunyo, indak sabandiang kito lenong. Mangucapkan salamaik baguru, salamaik suntuak kabake mamak jo dunsanak, dalam ikuan salam dari dapuan jo kawan-kawan malam kini. Dicetak aja di urang sini. buliah ndak lapeh balagak kito pulo kini. Jadi, salamaik datang juo kabake mamak dunsanak nan di rumah malam kini. Salamaik datang, salamaik bagurau, salam suntuak, samo dalam tariduak. Bilo kito angkek juo kandak di Simpang Kalek dulu, sabalun kandak nan lain, kito angkek ka lagunyo, condongnyo mato ka nan rancak, condong salero ka nan lamak. Condongnyo mato ka nan rancak, condong salero ka nan perai. Betul. Yo. Ini baa tulisannyo, Pini? Kak Iya. Baa tulisannyo? Ah, CM. Sawar. Eh, iyolah, lah, lah. Sawar, sawar. Kak Iya Cimel. Apo? Ndak pakai sayur. Agiahlah IG Yim Lope banyak-banyak. Condong salero ka nan rancak, ka nan rancak, condong mato ka nan lamak. Iyo lah. Ndak lamak, nah. Karo ajo, rancak cepat dah. Nyo buangannyo apo? Padahal ndak pangah jalan. Dedet. Ya, nyo ambiak tas, katonyo tumpangan, nyo tumpahan badak ni pijak tangah jalan. Tukak ganduang di baju je. Minta tas banyak, Dedet. Ini tasnyo dipakai tu? Boleh, Dedet, tas minta, eh, boleh. Tas inyo pakai itu? Tas kuniang nan gadang tu kan inyo mamain tu. Ah. Jadi acara tu, tu sampai acara tu, bang, lengok-lengok lah ya, ado iyang lah. Tu nyo tibo, nyo buangan badak anu, mati nyo kempang, nyo baju kecek, baju nyo badan nyo. Eh, model caliak. Ya, sambah jo keenam jo kawan-kawan, salamaik datang, salamaik bakalua satuak jo. Lanjut. Inilah. Panjang pulang lagunyo, condong mato ka nan rancak, condong salero ka nan lamak, buliah nan lapeh mangga kito malaki. Kito kinyo kandak salanjuiknyo dulu, kandak dek mamak ambo nan duduak di muko malam kini, tandonyo kito basaluang malam kini ko, baklasik lah kito dulu, ka lagunyo, Piaman Panjang kito lelangan. Ucapkan salamaik baguru samo suntuak kabake mamak di dunsanak, ketek indak disabuikkan namo, gadang indak diimbaukan gala, dalam niko salam dari mamak ambo nan duduak di muko malam kini ko. Ai, sungguah suci kanduang bakandak uda. Iyolah. Taurak ka kami nan basamo, nan bak pitatah jo pititi, nan bak ibaraik sapu tangan. Kok lawehnyo sajangka ketek dapek panahan, hujan rinai bisa papuih paluah di kaniang. Haragonyo tak bara bana, kalau dilipek hanyo saganggam, makan tampeknyo indak banyak. Ode nan kanduang, cubolah danga. Sabalun kasiah ka diurak, sabab salaruik salamo ko nan bak di dayuang mangan-angan. Jatuah baraso ka batanai, kambang baraso ka bajawek, ko nyampang denai ngilu jo paniang. Lah jaleh kanduang ka ubeknyo di langik bana, datang panawa ubek di kanduang dan nantikan dek dawek. Ai, jo nan lain indak mungkin cegah dek dawek. Ai, ai, ai. Dalam nagari Sungai Tarab, Sutan Bandaro Pancang Galanggang mancari jodoh Lenggogeni dapek tunangan, cindua mato anak dek Puti Bundo Arida. Ai, ai. Karano putuih bapanyabab, ulah maiyokan kato urang, kasiah abih sayang tak ado raso ibo, tinggakan juo paubek rusak dalam hati lalai. Nan kanduang. Dimati denai basisiakan, mungkin manjadi buah dandam, niaik ko indak jadi langsuang. Ai, nan nai kanduang manjadi utang, utang ko indak ka babayia, bacari bana buku harian, buku harian ilang pulo. Oi, nan dek kanduang nan akan bela. nan namuah bapandangan, pandang lapeh ka siang dalam. Alah tasirok ati jo jantuang nan di mato, takunjuang abih nan di ati, takunjuang ilang sarik raso malupokan uda ai. Iyo balaki ka ubek onde mah. Iyolah. Kota wisata Bukittinggi, Pasa Bawah jo Pasa Ateh nan di muko, balirik kantua nan ka suok, bakabun bungo sado nan masuak, bapasangan bali kurici agak duo mah. Dek bangkuan ado kana melang, kanduang ibaraik oto kini awak rancak, pakai karaoke barabuik urang, ka manumpang sayang dek supir, alah baumua kok dapek supir, samudo denai indak bagigi, naiak juo den. Iyolah. Kanduang, mungkin lah metik tu oto nun. Namo bana dena kagosok dedai. Indak ado to katiku, ado bana to katiku, indak ado ka Kurai Taji, ado bana ka Kurai Taji, singgah dahulu ka dalam pasa, dalam daerah Rampiaman. Namuah bana denai bapasan. Indak ado urang nan lalu, ado bana urang nan lalu, indak ado ka tampek ati. Ado bana ka tampek ati, lah jauah makonyo tampak akan duo ngoi. Ai. Den rameh paruik dek kalua kanai. Ai, ai, oi, oi. Ai, si Tajiak parang jo Luni. Ai, lumiang di tanah Banto, disangko Selasih Jambi, Selasih Dulang, bakiro jo dah. Ai, oi, ai. Oi, paumbuak denai jo budi, nan bapinang denai jo banso, nan den sangko kasiah ka kami, sayang ka urang dah, makironyo dek dah. Ai, oi, ai. Oi, lalai, ai, oi. Kasiah ka urang makironyo dek dah. Ai, oi, ai, ai. Ya, saketek pasal ka bakeh 56, asuak-asuak pulo ambiak pena jo karateh yo. Hai, bintang juragan Dia taruang, Cek. Teh, teh. Oto nan lamo tak tapakai, kantua cabang di Bukittinggi, kantua pusat di Kota Banduang. Di Rawamangun perwakilan, lah di Padang bakantua pulo, bungo do baleh. Oto barangkek loketnyo ado, di Payokumbuah nan talatak, di Pakanakek sopir mambawa urang mudo bana. Iyolah. Sayang, kok indak jadi lalu. Kasiah kok indak jadi sampai, rindu ka denai, baok mati nak jan denai, baulam jantuang. Balikan baa kain kapan, antakan denai ka pusaro, paluaklah denai ka liang lahat. Nak sanang ati dalam kubua, kok datang tanyo malaikat, sayang ka kanduang, antakan tukang oyak. Hai. Oyak, oyak. Antah pabilo ka lansuangnyo alai. Eh, dek Bang Napi, yo, barimo anam lai tibo. Ndak nampak dah tu. Nasi jo alang ka dimakan, balado jo ka digiliang, garam nan jauah di Piaman, awak baladang tapi rimbo dah. Eh, dek Bang Napi jo limo anam cubolah danga. Mato jo alang ka dibimbiang, nan den bimbiang jo tapak tangan, di salo jari dan tapak juo lalai. Ai, lalai, ai, kanduang, ai. Ai, nan di balakang Bang Napi, sia namonyo, lalai. Ini ndak dah. Yalah, lah panjang pulo kalam bariko, saketek pulo mari bacacak, kok gadang bari bumpuak, buliah nan lapeh baragak kito pulang kini. Jarak kana aja dak saparato dah. Yalah, kito angkek ka adat salanjuiknyo, ka adat di Simpang Kalek jo ka lagunyo Kiambang Batauik, kito lendongan. Ini lagu baduo je, je, je. Aja, Bang. Kiambang Batauik. Lah lamo tajalin cinto. Bataut, bertaut-taut. Ndak mau masuk, takuik masuk. Iya. Iya, iya. Bang, awak takuik masuk. Joget dangdut. Tunjuk lah, Bang. Itu, itu, lah. Habis, kan? Lah lamo tajalin cinto kito baduo. Kita punya Yem nan habis tu, Yem. Apa? Kok ba Yem apa? Kan namanya si Yem urang sadonyo. Si, kan namanya tu kan, anak-anak kak tu ba Yem. Bebek. Urang ba Yem sado. Kok gagah? Lamo aku dak rimsuan. Kira. Oh, nak kira. Foto saya nak masuk. Foto nan lempok-lempok situ tadi, ah, nak masuk. Maleh masuk. Satu jari je, ya. Maleh je masuk. Habis paketnya, mah? Tapi paketnya kecil. Iya, nak. Error. Duet, Bang. Sakali tak ka Payakumbuah tu, tu. Panas. Lamo. Panas. Wah, ndak panas, panas ni. Ini kalau positif, ini kan, kan pesawat orang tu lebih ke. Oh, iya. Eh. Gesek. Situ lah lagu baduo. Eh, urang dak ado tu dak ado. Iyo, Mak. Ado, ado. Nyanyi tu jak tagak. Eh, agak studio. Lagu tagak. Ya. Nak gaya doh, lagu tagak nak gaya doh. Dah. Gaya doh. Jadi.